¿Cómo estamos, mi gente? Aquí estamos en el avión, estamos todos aquí llegando. Rifle, ¿está cansado o no está cansado? Estoy bien, socio. Y una nota que diga mi San Francisco, Puerto Ya sabes que tu mamá va a ir. Ahí está, pues la mami.com, salud para Ború. La bola, está liquidada la bola. Como venimos nos vamos. Santo Domingo. Para acá, para acá. Toma. La yoya, la yoya. Ahora tenemos que invitarme. Ya. Está concentrado, ¿qué están haciendo? Sí, señor. Juanito, harta calidad. Ruso, pericopea. Ya. Se viene free la saga. Se viene la saga. Siéntense. Así nos vamos. Ya sabes, para toda esa gente allá de Ecuador. Tierra linda. Ahora que sí, free. Ponga la valija después. Pericopea, ¡ay, poja! El goleador. La pela. Choclo. Luego la gente. Ya, con la gente que tú sabes cómo es. Nunca ha salido. No. Hermano. Regálame un saludo para venir. Poja.